اللي لغتين رملت ورهي. Bonsoir. Bon, comme toujours, on me demande des textes érotiques, alors que c'est vraiment pas ma spécialité. Je ne sais pas pourquoi. Les transsexuels, c'est parce qu'il y a le mot sexuel. Je peux dire qu'être transsexuel, c'est pas la transsexualité. Alors, comme pour moi, l'érotisme, c'est surtout des bons souvenirs, je fais des fouilles archéologiques dans mon bureau. Et puis, sur plusieurs couches sédimentaires, j'ai trouvé un vieux manuscrit d'un poète grec qui s'appelait Anaximène. À ne pas confondre avec Anaximène, le philosophe. Vous ne connaissez pas Anaximène, j'espère. Donc, c'est un contemporain de Platon. Et Anaximène avait été, en fait, personne ne le connaît parce que son œuvre a été détruite. Et il a été exilé d'Athènes. Pas parce qu'il était homosexuel, c'était très accepté chez les Grecs, mais parce que les Grecs acceptaient les pratiques homosexuelles, mais pas les passions amoureuses. Ils considéraient que c'était une forme d'esclavage. Ils avaient beaucoup de mépris pour ça. Et lui, en plus, avait probablement, tout comme moi, une dysphorie de genre, parce que il s'habillait en femme, il se maquillait, il portait des bijoux, alors il faisait scandale. La société de l'époque, c'était pas très bien. Alors bon, mais je vais donc vous lire quelques extraits de sa correspondance, c'est tout ce qu'on a pu retrouver de lui. Les lettres qu'il écrivait à son amant. Je vous préviens, c'est très cru. S'il y a des mineurs dans la salle, faites-les sortir. Ami, je me sens desséché. Une soif inextinguible m'envahit. Tu refuses l'aumône d'un peu d'eau et de sang à l'assoiffé qui t'appelle. L'autre nuit, tu m'as abandonné cruellement, à l'heure précise où j'étais allé me blottir dans tes bras. Tu aurais plus de compassion si tu connaissais les affres de l'amour. Mon corps se consume et se vide. Je meurs dans un désert que toi seul peux rendre fertile. Oui, toi seul as le pouvoir de repousser ma mort. Laisse-moi sucer encore ton sexe suintant et gonflé comme le corps d'un noyé. Laisse-moi me gaver de varech et d'écume et m'emplir de ma propre substance. Sois assuré que je n'en perdrai pas une goutte lorsque tu cracheras ton plaisir glaireux au fond de ma gorge en un spasme des hanches. Laisse-moi me nourrir de ta fraternelle semence. J'emporterai dans mon silence la fine pellicule qui adhérera aux parois internes de mon ventre. Dans ma solitude, la trace ardente de ta présence en moi. Dépouille-toi de tes vêtements et permets-moi de te révéler, le temps d'un orgasme, la toute-puissance de ta divinité. Je t'aime, mais tu n'es pas obligé de m'aimer. Tu n'auras qu'à fermer les yeux et à te laisser faire. Tu as pris peur quand tu as senti ma caresse sur ton ventre cette nuit, pendant que je couvrais de baisers chaque parcelle de ton splendide corps nu. C'est ma passion qui t'a tout d'abord effrayé, mon bel amant. L'effroyable désir peut-être de t'y abandonner. Je t'ai dit par mon souffle haletant, par ma langue de chienne, le désir que j'avais de tes fesses rondes, de ta verge dure et lisse, de ta bouche aux lèvres rouges, de ton ventre ferme, de tes bras puissants, de tes mamelons gonflés. J'ai désiré plus que tout me blottir contre toi et me sentir aimé. J'aurais voulu m'écorcher les joues sur les poils durs de ton bas ventre adoré. Je mordillais tes cuisses et ton plaisir devenait vertige. J'ai senti qu'il s'y mêlait une peur terrible de l'irréparable, la crainte de basculer, de devenir pareil à moi peut-être, et de devoir renoncer à ta future descendance, si tu laissais surgir par amour pour moi la vraie putain qui hantait ton corps. Tu ne t'es pas pleinement donné à moi, la peur t'a retenu.
Était-ce l'angoisse terrible et irraisonnée que l'on peut éprouver devant l'inconnu ou la mort? Tout de suite après, tu t'es enfui. Et depuis, tu refuses de me revoir. Les jours passent et je sens que je perds ton visage, ta réalité. J'en viens même à douter d'avoir vraiment vécu ces purs moments d'extase. Sodomise-moi, enfourne-moi jusqu'à la garde. Fais-moi ressentir notre puissance d'homme au fond de mes entrailles. Injecte-moi ta substance vitale. Je suis penché vers l'avant et mon cul s'offre à toi. Donne-moi ta verge, mon bien-aimé. Donne-la-moi tout entière. Je veux la sentir se gonfler en moi. Je veux qu'elle me brûle. Je veux que ta dureté me laboure l'intérieur et t'entendre râler de plaisir en t'agrippant à mes hanches, le corps agité de spasmes. Tu m'appelleras ta femme au moment de jouir. Tu m'appelleras salope, chienne, putain. Ensuite, nous nous étreindrons sauvagement, nos membres emmêlés, et tu me donneras le plus long, le plus passionné des plaisirs. Prends-moi comme une chienne belle et faible, et jouis. Si je me donne à tant d'inconnus de passage, c'est que je crois chaque fois retrouver un peu de ta présence dans leur corps splendide d'athlètes et d'éphèbes. Hier, je suis allé au gymnase. 4 colosses aux muscles saillants et bien huilés s'entraînaient à la lutte. Je me suis aussitôt dénudé et je leur ai demandé si une âme charitable parmi eux voulait bien m'enduire d'huile d'olive. Ils se sont approchés tous les 4, souriant. Dans leurs yeux, je pouvais voir le désir et la voracité. Ils m'ont massé debout, tous ensemble, et ces 8 mains puissantes qui allaient et venaient sur ma peau m'ont procuré une ivresse ineffable. J'ai saisi les verges dures de 2 d'entre eux et je les ai masturbés frénétiquement. À ce spectacle, les 2 autres n'ont pas tardé à entrer aussi en érection. Je me suis penché légèrement et l'un d'eux m'a pénétré, ses grandes mains posées sur mes hanches, pendant que le 4e, le plus grand du groupe, avait un vide tellement énorme qu'il m'a suffi d'incliner légèrement la tête pour remplir ma bouche de son gant. Ces 4 verges par lesquelles je violais mon corps, c'était toi démultiplié, mon bien-aimé. C'était à la fois ta violence et ta douceur, ta tendresse et ta rugosité. Tu m'as possédé 4 fois en même temps au gymnase hier soir. Mais après, malgré la brûlure de ma jouissance, quelle mélancolie j'ai senti de ne pouvoir te serrer dans mes bras. J'ai remercié mes 4 amants d'un instant, qui riaient et se bousculaient comme des enfants qui jouent. J'ai gardé leur sperme sur ma peau et dans mon ventre. Je suis reparti dans la nuit, toujours suivant la trace de ton ombre, vers d'autres garçons de ton âge qui ne m'empêcheront jamais de t'aimer. Merci infiniment, Pascal Cormier. Merci beaucoup. Et puis, mesdames et messieurs, pour dessert, j'avais 2 Normands. Vous avez connu le premier, qui est venu vous voir, mais j'en ai un deuxième, j'en ai gardé un deuxième. Et on va commencer par le premier, que vous avez déjà vu. Normand Lebeau. Alors voici un moment qui ne sera peut-être pas très long, c'est un moment d'horreur parce que je vais chanter. Si évidemment on réussit à trouver un rythme, ça sera absolument ignoble. Oh, quand j'entends chanter Normand, je sors les bouchons rapidement, je bouche mes oreilles complètement, et ainsi je préserve mes tympans. Les hanches de nos compagnes épaississent à la fin de l'aliment. Elles mangent beaucoup trop de lasagne, de frites et de crème.
pas, car c'est un secret d'État, un secret d'État. Regardez le bonhomme qui déneige, qui souffle et qui force comme un rat. Quel dommage que ce ne soit pas son glaive qui se dresse vers le ciel comme ça. C'est l'hiver de la vie, tu manques plus, c'est fini. Ta queue est bonne, tes pompons aussi. Car l'hiver, bien souvent, achève le zizi pompon. Et les levées de queue sont absents. Et comme je chante trop mal, je laisse la parole à monsieur et je. Merci infiniment, Normand Lebeau. Vous savez qu'il a fait toute sa carrière, Normand Lebeau, comme chanteur, au talent catholique. OK, à TVA. Bon, là, je vous présente l'autre Normand. OK, un poète, auteur, compositeur, interprète, qui a fait partie du cercle des poètes immanents, avec l'autre Normand, bien entendu. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, accueillons Norman Rickard. J'ai de la poésie, de la musique. Oh boy. Oui, boy. OK. Oui, c'est ça. Pas plus. Sinon, je te fous dehors. Bon, ben, on va partir. Ça me donne chaud, ça, cette énergie-là, érotique. Ben, moi, je pensais que, tu sais, j'étais sobre, mais là, je suis pas sûr que je suis bon. OK. Regarde dans tes chansons. OK. Chanter un chant. Ben, c'est ça, je suis un petit peu là-dedans. Ça s'appelle un poème qui s'appelle Schizophrène. Oh. Ouais. Il est où le pays? Je suppose qu'il est dans la tête. Quand le pays, ce n'est pas un... Attends. Le pays, ce n'est pas un pays, c'est l'hiver. Ben, l'hiver prend le bord et la neige se fait rare. Je ne sais plus à quoi penser. Je ne sais plus à quel sein me vouer. Elle est où la langue parfaite? Elle a donné sa langue à la chatte. Elle se démène comme un cul de jatte. Elle souffre de syntaxe mal conjuguée. Elle est proche d'être totalement décrissée. Je rêve parfois de quitter cette ville schizophrène, d'emprunter le nom de famille de ma mère, de parler le français avec l'accent du lac Saint-Jean, là, de prétendre que I speak English just a little bit, là. Que le naturel va revenir me hanter, comme le chien qui galope. Le colonisé intérieur me tarabusse de gros nerfs et désire nier sa différence, car il a peur de ne pas être aimé. Je suis un colon en voie de décolonisation, un gars qui nie son moi anglo-saxon, un escogriffe qui grogne son exaspération, un mésadapté tiraillé entre les deux solitudes, un baby boomer, plutôt génération X dans l'attitude, un camelot imposteur sniffeux de bobette, un voyeur incorrigible accro aux starlettes, un asthmatique sifflant le réchauffement climatique et un idéaliste BA cultivant l'érotisme utopique. Le pays commence par soi, le miroir des autres me le renvoie. Chasse au trésor. Ça, c'était publié dans l'itinéraire. Ça continue le thème de ce soir. Pornographe un jour, pornographe toujours. Ce n'est pas écrit sur son front. Phallocrate libidineux, onaniste de ces deux.
Il ferme les yeux sur la jambe féminine. Il regarde ailleurs pour éviter les poitrines. Mais quand il surfe sur Internet, la souris au garde à vous. Avec la barbe au menton, il a l'air d'un fou. Petit, chauve et mal rasé. Gros, gras ou édenté. Beau, timide, l'air renfrogné. Il tente sa chance à la chasse au trésor. Pour de l'or, pour de l'or, pour de l'orgasme, propre sans condom et sans désagrément. Pour du nirvana, pour une parcelle de l'au-delà. Merde, cliquez autant sur le sensuel site, ou que ça l'irrite, car il souffre de tendinite. Il a mal là, là, où ça? Il a mal au bras. Sur ses temps de bonbons, ça surchauffe les tendons. Mais voyons donc voir la raison du pourquoi il veut tant s'éclater. En l'air, il veut tant s'envoyer. Il veut se désennuyer, ses problèmes les esquiver, son spleen l'évacuer. Le plein rempli de vide, l'univers carbure au mien, des fantômes de revenants, des squelettes d'hyperliens, des miroirs, non, des mirages qui font bander. Le cerveau se fait des accroire. Puis le cerveau se met à saliver, même s'il n'y a rien à voir. Qu'une brume passagère d'images mensongères, une vapeur excitante qui vite devient lassante. Et on va finir avec 2 chansons. Moi, je fais ma spécialité depuis le temps de faire des traductions, moi aussi. Je pense qu'il y a plusieurs traducteurs ici. Hein. Et j'ai décidé de faire une chanson country de j'aimais bien. Ben oui, country est à la mode. Je suis tout country de Joanie. Et devinez c'est quoi la version originale. Moi, j'ai intitulé ça Des fleurs sur le perron. C'est rare, je fais des shows. Là. J'ai rien fait depuis le Baie-Saint-Paul. Bon. Ah, ça c'est On m'a raconté que tu veuilles que tu sois un gars heureux. Toutes ces pensées que t'as pour moi, c'est rien que des vieux. Si j'étais dans tes beaux souvenirs, j'en ferais pas de un plat. Tous tes amis vont s'inquiéter, moi je prends la tour de bras à compter les fleurs sur le perron. Ça me dérange pas, moi. À jouer au festin, même quand on choque, y'a la montée. En fumant des joints, en écoutant une bonne vue. Et dis-moi non pas que je me poigne le cul. Hier soir, je me suis mis sur mon 36 comme si j'étais sale. C'est trop facile de fantasmer, sinon j'aurais les clous. Ne toi-en pas, car faut pas le baisser. Inquiète-toi pas, t'avouer. Tu peux toujours me trouver ici. J'ai pas changé de quartier, je compte les fleurs sur le perron. Ça me dérange pas, voyons donc. À jouer aux fesses dans mon ordi, même quand mon chat vient en maudit. En fumant une bite, en écoutant des reprises Captain Bonhomme. Mais dis-moi donc pas que je suis un Christy pomme. C'est beau de te voir la face des fois, j'ai l'air de vampire. Je suis un oiseau de nuit, mon kiki, le soleil me fait fuir. Mes souliers sont pas essuie à couler le trottoir. Fait que je vais retourner à la maison, puis je vais me cacher dans le noir, je vais compter les fleurs.
ça me dérange pas, voyons donc. À jouer aux fesses quand mon ordi, mais quand mon chum y'en maudit. En fumant des battes, en écoutant des reprises de gueule de rack, dis-moi pas que je te fasse à claque. Dis-moi donc pas que je te fasse à claque. J'ai froid là, j'ai froid. Je pense que c'est du froid. Je sais pas comment les musiciens. Oui, c'est la toute dernière et c'est une autre chanson, une autre adaptation qui s'appelle. Oui, oui, je devrais. Hein? Ça s'appelle Tomber en amour, ça fait mal. Donc, devinez laquelle que c'est. Qu'est-ce que ça fait quand tu tombes en amour? Tu rencontres une fille qui veut jouer à la psychologue. C'est tout ce que tu reçois pour toutes tes belles paroles. Non, je veux pas tomber en amour. Je veux plus tomber en amour partout. Qu'est-ce que tu fais quand tu fais une fille? Si tu te protèges pas, tu vas pogner c'est là. Puis après là, arrête de te crisser là. Non, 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 non. L'amour c'est fini pour moi. L'amour ça ne me fait plus bander. Dis-moi pas comment ça va se passer. C'est beau, c'est comment que c'est, puis je suis bien content. C'est comme un fardeau, un boulet, que non, c'est pour ça qu'il faut faire attention. Qu'est-ce que ça fait quand tu tombes en amour? Tu bois comme une madeleine, puis tu l'as pris dans ta soupe. Puis la semaine prochaine, à